Setšhaba sa Modimo, kgwedi e le ya ngao le boswa, ntumelle mo mosong wa letsatsi ke go dumedise ka lebitso la ntate le la morwa le la moya o galalelang. Setšhaba sa Modimo jaaka ga le bona ditlhare di nka sebopego se sentšha, sengwe le sengwe se Modimo a se tlhodileng se nka sebopego se setšha. Seo se a go laela gore re mo seemong sa ngao moo bogolo ba Modimo a bontshang gore ke ena mohlodi wa dilo tsotlhe, ke ena ya okametseng ditshedi tsotlhe tse di leng teng ka gare go lefatshe. Mme ke re go wena mo mosong wa letsatsi, ntumelle pele ke simolola ka gare go tshebeletso, tlo re kope Modimo ka thapelo gore a tsamaye le rona ka gare go tshebeletso ena, a re boloke ka gare go leeto, ebile o dula ntse a re baballa ka baka la lebitso la morena nna Jesu Kriste. Tlo re kope Modimo ka thapelo, ha re rapele. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o galalelang, Modimo re a o leboga ga o kile wa re baballa Jehova, wa nna le rona Modimo, wa re sireletsa kgatlhanong le malwetse Jehova, wa re sireletsa kgatlhanong le mebuso ya mmuso wa lefifi, wa nna le rona Jehova, wa dula ntse o re bolokile, wa dula ntse o re lwanela kgatlhanong le bababe. Modimo ya lokileng tsena le rona ka gare go tshebeletso, na ya mang le mang Modimo ya utlweletseng tshebeletso ena tsebe Jehova go utlwa se le taba tsa legodimo ka moo o di tlhagisang ka teng. Nna ke nne toloko fela Jehova, empa maatla a tswe ka gare go wena ka lebitso la morena la Jesu Kriste yo a re swetseng sefapanong. Amen. Ntumelle mophuthego wa Modimo mo kgweding ena ya ngwao le boswa, le nna ke tlise dingwe tse kileng di diragala ka gare go phuthego ena ya Banterform. Re kile ra nna le bahlankana ba neng ba bidiwa bahlankana ba Banterform Church of South Africa, re le ka gare go phuthego le tsamaiso ya setseng a tlogetse lefatshe le le ka kwano e le Morote Moloi. Mme ntumelle ka lebaka la gore kgwedi ena ke a ngwao le boswa, ke go bolella gore e ne e le mang, e ne e le skimi se se bokete se kileng sa direla, sa bina, sa dira ka gare go kereke ena, re sebeletsa lebitso lena e leng lebitso la morena rena Jesu. Ntumella ke go introduce mo banneng bana pele ke bitsa maina a bona, e re ke gotle ka dingwe tsa pina ya bona e kileng ra e bina e leng Jolly Fifi le Lekaka. Le reng banna ga le tla ka pina ena? Jolly Fifi, Jolly Fifi le Lekaka.
o ba utlwile banna ba re neng re bina le bona bo moruti Solo, re Momakwe, re Mos Matlala, re Majuta, mohlankana Modingwane o ntshiametse, borre Moloto, borre Motaung, borre Moema, ke banna bao re neng re bina le bona borre Sathege, mme ka lebaka la gore re mo ngwaong, mme ke ka moo ke boneng e le matshwanedi gore mo tshebeletsong ya letsatsi la kajeko ke nne ntse ke ba feature-a ka gare go tshebeletso ena, mme ke leboga Modimo ga ba santse ba le mo botshelong, ebile ke leboga Modimo le ga ba bang ba santse ba le ka gare go kereke empa metsamao ya bona e ngotlegile, mme ke re ka lebaka la lebitso lena la Modimo ona o phelang, gongwe ge ke tshameka dipina tsena ba tla gakologelwa gore Modimo ke ena setshabelo sa rona. E re ke nopole nngwe ya dipina tsena tse kileng ra be re binela yo setseng a tlogetse lefatshe le le ka kwano, e le mongwe one of our mentor moruti John Modikwe Moloi, ya neng a rata pina ena mmele, pelo le moya.
Thutego mo mosong wa letsatsi ke tla ke tshwere makwalo a le mabedi a tswang mo testamenteng ya kgale, mme lekwalo la pele ke lekwalo la Lefitiko, mme lekwalo wa bobedi ke lekwalo la Jesaja. Mme ka gare go buka ya Lefitiko re bala Lefitiko chapter 26, mme re bala verse 1 go fitlhela ka verse 4. Mme ka gare go buka ya Jesaja re bala Jesaja chapter 55, mme re bala verse 17. Ga re fumane Lefitiko wa 26, mme re bale temana ya ntlha go fitlhelela ka temana ya bone. Yona e balega ka tsela kena: lo seka lwa itirela medimo ya maithamako, le seng go itlhomela medimo ya ditso, le fa e le majwe a motlontlo le seng a dirilweng a gwailweng go nna ditshwantsho mo lefatsheng la ga lona, le seng go obamela, gonne ke nna Morena Modimo wa lona. Tlhokomelang bosabata ba me, lo boife felong ga boitshepo ga me, ke nna Morena. Fa lo sepela ka fa melaong ya me, lo hlokomela taelo ya me, lo e dirisa, gona ke tla lo nesetsa dipula ka nako ya tsona, mme lefatshe le tla ntsha thobo ya lona le ditlhare tsa naga, le tla ungwa maungo a tsona. Mme ka gare go buka ya Jesaja ya 54, mme re bale temana ya 17, mme yona e balega ka tsela kena: sebolai sengwe le sengwe se se thulang gore se tlhabana nao, ga se nke se kgona sepe. Loleme lengwe le lengwe le le go tsogelang mo tshekong lo tla fengwa ka kganetsano ya lona. Ke boswa jwa bahlanka ba Morena le tshiamo ya bona e tswang mo go nna. Morena o bua jalo: ntetle ke boeletse mafoko a reng, ke jona boswa jwa bahlanka ba Morena le tshiamo ya bona e tswang mo go nna. Morena o buile jalo. Ga Morena a hlononofatse mantswe otlhe ao re a badileng mo mosong wa letsatsi, tlo re rapele. Modimo wa kgotso, Modimo ya bopileng legodimo le lefatshe, re a o leboga ga o kgonne go re fa maatla a go buisa mantswe a gago a molemo. Modimo ga o theoga Jehova, re fe maatla Modimo a go tlhalosa mantswe ana. Mongwe le mongwe Jehova yo a utlweletseng molaetsa ona a tshegofale ka ona. Modimo ya lokileng yo a lwalang a fole ka ona, gobane Modimo o setshebelo sa rona. Ka matsatsi le matsatsi ga re go bitsa, o re utlwela botlhoko mme wa re phekola. Re a leboga Jehova, tsena le rena ka gare tshebeletso, ka lebitso la Morena nna Jesu Kriste, amen. Setšhaba sa Modimo mo mosong wa letsatsi, ka lebaka la seemo sa kgwedi e, ke bona e le matshwanedi gore ke go tlisetse mantswe yana a theogileng ka gare go dibuka tsena. Ga o e bala ka gare go Lefitiko, e re laolela seemo seo Modimo a tlang mo go rona ka sona, mo a re gopotsang gore
lo seka lwa itirela medimo ya boithamako ebile re seka ra tsaya le majwe ao re ka dirisang go a gwaya kana go a drawa kana go etsa setshwantsho sa lefatshe seo re feleletsang re se obamela. Modimo o re ke ena modimo a le osi ebile modimo o re laolela ka gare go mantswe a re a badileng gore re hlokomele letsatsi la gage la sabata mme le gona re itse gore felo ga gage ke felo go boitshepo mme ka lebaka la mantswe ana a theogileng modimo wa re laolela gore ke ena morena mme wa re laolela ga ntse re theoga le mantswe yana o re netefaletsa gore bao ba tsamayang ka fa melaong le go hlokomela ditaelo tsa gage le go dirisa modimo o re o tla ba nesetsa pula ka nako ya tsona mme modimo o re le lefatshe o tla ntsha thobo ka gare go ditlhare ebile o re laolela gore ditlhare le tsona tsa naga di tla ungwa ka lebaka la gore batho bana ba tlabe ba dutse mo seemong sa go hlokomela le go tsamaya ka fa melaong ya modimo le go netefatsa gore batho bana ba dula ba le mo hlokomelong le tiriso ya lentswe la modimo le go hlokomela gore ka letsatsi la morena le go hlokomela gore re boifa felo ga boitshepo ga modimo gore ga re atumela pela tulo se tshabegang sa borena ba Jehova re tle ka go thotomela gobane ke ena modimo yo a re bopileng. Setšhaba sa modimo ka gare go verse ena kana chapter ena ya moprofeta Isaiah o re laolela a re ka morago ga gore modimo a tlisa tshegofatso ka morago ga gore modimo a utlwe se batho bao ba mo direlang ka matsatsi le matsatsi modimo a ba laolela gore ga gona le sebolai ebile ga gona lo leleme leo le tla tsogelanang kgatlhanong le wena yo a tshegetsang ditaelo tsa morena yo a tsamayang mo melaong le go hlokomela ditaelo tsa gagwe a di dirisa o re netefaletsa gore ga gona sebolai ebile ga gona loleme lope leo le tla nnang kgatlhanong le wena leo le tla tlolang lebaka ke gore modimo o netefaletsa bahlanka ba gagwe gore e tla nna boswa unkutlwe gore e tla nna boswa se se ra gore e tla nna the heritage ya bahlanka ba morena bao ba dula mo tshiamong ya ona modimo o ne a bua le batho bao ba dulang ka matsatsi le matsatsi ba itse gore modimo ke boswa ba rona modimo ke boswa ba bahlanka ba gagwe mme modimo o tla dula a na le bona a ba netefaletsa gore no weapon shall prosper against them at any given time modimo wa re laulela gore ga seema se le jang kapa jang se thunya sengwe le sengwe se bolai sengwe le sengwe ga se kgona gore se tlole leleme le lengwe le le gore le tla nna kgatlhanong le wena ga se kgona gore le fenye gobane re boswa ba modimo. Setšhaba sa modimo molaetsa wa ka o ke yang mo mosong wa letsatsi la kajeko re le ka gare go kgwedi ya ngwao le boswa ke re no weapon that form against they shall prosper because
We are God heritage. Onkutlwe ka re, no weapon that form against they shall prosper, because we are we are God heritage. Ga gona lerumo leo le tla kgonang go tlhabana le rona, gonne re boswa ba morena. Ga gona lerumo leo le tla nnang kgatlhanong le rona, gonne re boswa ba Modimo. Putego ya Modimo, re le ka gare go kgwedi ya ngwao le boswa. Ntumella ke re, ha Modimo a re supetsa ka gare go buka ya Mopisalome 119, Mopisalome 119, me verse re bale 111, e re laolela gore ditshupo tsa gagwe ke boswa jwame ka bosakhutleng, gonne tsona ke boitumelo jwa pelo yame. A ke tswa nkutlwa, ga gona lerumo leo le tla nna kgatlhanong le rona, le ga seabo se ka nna jwang. Ga gona lerumo, gobaneng re boswa ba Modimo. Bao re dumela mo Modimong, bao re sa itirele medimo ya baithangako, bao re sa iketsetseng setshwantsho sa matše kana setshwantsho se betlilweng mo lefatsheng le le ka kwano, re obamela gonne Modimo ke ena fela, a le mongwe fela. Rona bao re sa direng jalo, ba re sa itireleng medimo ya maithangako, bao re sa obameleng medimo ya sesebo, Modimo wa re laolela ka tleko gore re tla ba the heritage ya gagwe. Mme Modimo wa re laolela gore le gona re hloka gore re hlokomele, re tsamaye ka mo melaong ya gagwe gore re tle re kgona go hlola. Ga gona sebolai sepe seo se tla nnang kgatlhanong le rona ga re le mo Modimong, gobane re boswa ba Modimo. Phutego ya Modimo, Modimo o re tlogeletse boswa, Modimo o re file boswa ka lebaka la Golgotha, mo go neng go ne go le tshwarelo, ka lebaka la Golgotha mo re kgoneng go phologwa re le batho ba lefatshe. Modimo a re fa boswa bo re hlokang gore re dule ka gare go bona, mo kileng a re laolela ga fela le dumela gore ke nna Modimo yo hlodileng le godimo le lefatshe, gore ke nna Modimo yo okametseng ditshedi tsotlhe. Ga re dumela re tla kgona go rua boswa ba Modimo. Empa ha re sa dumele, rest assured, the weapon tse Modimo a re assurileng tsona, the weapon tse Modimo a re garantileng tsona gore le ga nke go nna jang ka jwang e tla nna boswa, o tla re thibella gore se ke di a kgona gore fenya. Ha re sa dule mo Modimong, Modimo o tlo re amoga this heritage, Modimo o tlo re amoga boswa bao a re neileng bona re le bahlanka ba Modimo, gobane boswa bona o re netefaleditse gore ke a le netefaletsa gore ka lebaka la gore le bahlanka ba botshepegi bao ba romilweng ditšhabeng, ke le netefaletsa gore ke jona boswa jwa bahlanka ba Modimo jo ke tla ba fang tsona, gore ga gona sebolai seo se tla formang kgatlhanong le bona. Ke ba fa boswa, ke ba fa heritage,
gore ba dule ka gare go yona, ba dule gonne nna ke le Modimo ke ba netefaletsa gore ke ba fa boswa bona gore ga gona any weapon e e tla formang kgatlhanong le rona, whether ke bolwetse, whether ke ditshele, whether ke dintwa, whether ke dipuo tse di maswe, whether ke dikgese tse di nang teng ka gare go lefatshe, ga di no hlola gobane Modimo wa rona go re netefaleditse gore o re fa boswa re le bahlanka ba gage bao re dulang mo tshiamong ya ena. Modimo ha no re lahla. Eya ba bang gongwe ba bua ba re o kae Modimo wa lona, bonang ga le kgone go kopana le mororisi, ga le kgone gore le rapele mmogo Satane o re tlotse. Bona ke re Modimo o na le a perfect timing ya sengwe le sengwe gore o tlo se defeata leng, o tlo se defeata bjang. Fela sa re filang boswa ke gore dilo tsena ga di no hlola kgatlhanong le rona. Sa re tshwanetseng ko go se emela ke gore we must wait for the perfect timing ya Modimo a diragatse ka moo a batlang ka teng. Buka ya moprofeta Yesaya ka gare go chapter 58 verse 41 e re, for o tla itumela mo moreneng, mme ke tla mo naya maemo a kwa godimo mo lefatsheng, ke mo jesa boswa jwa ga rragwe Jakobo, gonne molomo wa morena o bua jalo. Bona re na le boswa bo Modimo a re laoletseng sona ka baka la rra rona Jakobo. Ke ka mo re na le heritage ena, ke ka mo re dulang, re dula re le ka gare go heritage e Modimo a re laoletseng yona. Dintwa di ka nna teng, ba ka go plana, ba ka etsa maano, ba batla go fetsa ka wena, empa Modimo o ga gona sebolai, ebile ga gona leleme lepe leo ga seemo se a tumela le tla kgonang go fenya, gobane Modimo wa rona gobane Modimo wa rona ke boswa jwa bahlanka ba gagwe. Modimo wa rona ka matsatsi le matsatsi re emang le ga seemo se nnang jang, re re ke ena setshabelo sa rona, re re ke ena mo bogolosi wa rona, re re ke ena tshepo ya rona, re re ke ena le ga seemo se le jwang o tla re lwanela. Modimo a nne le wena, Modimo a mpolokele wena, go wena yo neng o setse o hlobogile Modimo, yo neng o setse o tsamaya, o setse o tsena ka gare go ditiro, ke bua le wena bokeresete, o setse o tsena ka gare go ditiro ya medimo ya baitemokanyi, o setse o hlokomologile, ebile o setse o ikeleditse setshwantshonyana seo o se obamelang, ebile o setse o lebetse mogau wona ha e sale o re fitlhella, ebile o setse gore o lebetse gore Modimo o kila bua re dithaba di sao botswe ke ntse ke le Modimo, mafatshe a sobe teng ntse ke le Modimo. Ha e bana o ne mo hlobogile ka jeko Modimo o re ka gare go buka ya Lefitiko, o seka wa e direla yona medimo yena ba e temokang le e seng
go e hlokomela le seng go tsaya maje a gauta kgotsa maje ao a itiritsweng a ditshwantsho tsa mo lefatsheng. O seka wa e obamela gobane nna ke nna morena modimo wa lona. Se le tshwanetseng ke go setsa ke go hlokomela le gore le boifefelong go go boitshepogane gobane ke nna morena, le gore le tsamayeng ka fa melaong ya me le go hlokomela ditaolo tsa me le o dire tse di siameng. Foo ke tla le nesetsa pula ka nako ya tsona, mme lefatshe le tla ntsha thobo ya lona le ditlhare tsa naga di tla ungwa. Utlwa, re bua ka Modimo yo pula e mo utlwang, re bua ka Modimo yo le ditshedi di mo utlwang, re bua ka Modimo yo le ditlhare tsa naga di mo utlwang, tseo di tla ungwa maungo a tsona gobane Modimo yana o re netefaleditse gore ga gona sebolai seo se tla famang kgatlhanong le rona, ga gona leleme leo le tla lwana le rona gobane Modimo o re ka tsona tšeo ke le naya boswa lona bahlanka ba me le tletla le kgone go bona bogolo ba me. Go buile borena Modimo re naile boswa mo kgwedinyana ya boswa, mo kgwedinyana ya ngwao. Re tshwanetse gore re celebrate re le bakreste, re tshwanetse gore re leboge Modimo, re seke ra itebala, ra celebrate ka mekgwa e sa lokang e sa kgatlheng Modimo. Re celebrate ka ditshupo. Mo Psalme 119 o re re celebrate ka ditshupo tsa gagwe, mme ditshupo tsena ke boswa jwa me ka bosakhutlhing, gonne tsona e tla nna boitumelo jwa pelo ya me. Ke Dafita a bolela o re ditshupo tsena tsa gagwe tsa Modimo ke boswa jwa me ka bosakhutlhing, gonne tsona ke boitumelo jwa pelo ya me. Ga o na le lerato o mo boitumelong, ga o na le kagiso o mo boitumelong, ga o thabile o mo boitumelong, ga o tshepa mo Modimong o dula ntse o le boitumelong gobane Modimo wa rona o nonofile go ka re pholosa mo diatleng tsa maba. A Modimo a mpolokela wena, a Modimo a go sireletse, a Modimo a go apese ka maatla gore ka tsatsi lena o bue mantswe yana: no weapon that form against me, they shall prosper, because we are God heritage. Modimo a go matlafatse, ga gona le rung leo le tla nnang kgatlhanong le nna, gonne ke boswa ba Modimo. Modimo a go matlafatse, Modimo a go etsetse gantle. Ke go boditse ka re ke tsamaya le banna bahlankana ba Boundary Farm Church of South Africa ba kileng ra ba le pina ya bosigo. Ntumelle ke banke ka pina eo e ne e le monate, re bina ka maoto, re rosa Modimo dinokeng tsa Babylon. Bina ko le teng mo Boundary Farm wa ba itse ba tshesa ne ba fitsa bina le wena yo o utlweletseng o le mohlankana yo kileng a bina le banna bana. Bina wa itse ne re bina bjang, o tla di-style tsa gago. Modimo a go matafatse, Modimo a go etse gantle. Amen.
tlo re rapele. Modimo ke a o leboga ha o fanne ka molaetsa o boitshepo o theohile Jehova, o na le maatla ko wena setshebelo sa rona, o tla re lwanela le ga ba foma kgatlhanong le rona, o tla dula ntse re protecta. Modimo re le bahlanka ba gago, mme le ntate ko a re litseng bao ba utlweletseng mantswe ena, Modimo re boswa ba gago, re boloke Jehova, re godisa lebitso la gago ka baka la lebitso la morena nna Jesu Kriste yo a re swetseng mo sefapanong. Ke a rapela, amen. O ha wa morena nna Jesu Kriste le lerato la Modimo ntate ka ba lena moya boitshepo e dule le lona ka o sa feleng, amen. Ba utlwe bahlanka bana ga ke ba feleletsa ge ba bua ba re Mosamaria mphemetse, ba tsamaya le nna banna bana. Modimo a matlafatele wena, Modimo a mosireletse, dula ntse o followa melao yohle le ga re le 11:1, followa all the rules tseo president wa South Africa a boletseng ka sona. Thiba molomo ka gare go seemo se o leng ka gare go sona ka matsatsi le matsatsi. Dula ntse o editse the distance, dula ntse o hlapa matsogo wa gago o sanitizer, dula ntse o netefatsa gore your temperature ya checkiwa o mo seemo se se tshwanetseng. Modimo a mpolokele wena go fitlhelela re kopana, gongwe ke Sontaga sa bofelo leo re kopanang re le online, gongwe ga Modimo a ratile mo Sontageng se se tlang re tla be re le live from ko kerekeng. Ga Modimo a ratile ebile ge Modimo a re babaletse a re boloka, Modimo a mpolokele wena, amen. O Samaria, O Samaria, Samaria,
Mama,